Thwngrwng bodolrokni bisingo choprolaima thaklailiya, salbrum kwrwngsaya kwrwngsa kaisa bodol tei kaisa bodol choprolaimani thangmung se kwrwikha. Haino hai Tipra Mothani sakao choprojaokha themrangrok bai. Belonia South Tripura Rajnagar RD block bai khopjak Krishna ADC village amchaio AC surjakha BJP ni bwkhak. Lamao kasowi malkhungrok swbaijakha, glass rok swbaijakha Tipra Mothani. Sakao yak tisajakha hwnwi BJP ni bwkhak AC surjakha. Obo haino kok siljakha Tipra Mothani adongrok. Khwnai naidi, nai naidi chini mangpili o. Acha, norok borok yang norok joto thangbai di. Norok joto malai ni. Tabuk norok ni upor complain wngkha, gari bai norok bari bai. Are abo to. Borok khai se gari bai. Ita bai gari bai, lathi bai gari bai. 34 Rajnagar Bidhan Sabha, se Rajnagar RD block o chwng tini thangmani. BDO saheb bai kok sagwi, BDO saheb phai malai phai hinda 12ta, 12:15 modigo. Haklai chwng o BDO saheb bai malaini thangmani dargo Rajnagar je BDO office gandaro pasapasi soijak chwng gandaro. O gandaro soimani modigo o Kalibari tongnai je bazarni corner o dargo borok BJP ni cadre bahini rok, kormi rok, 30 jon moton tongmano borok, borok chwngno gari attack khaikha, gari attack khai pore chwngno gari phildi hinwi hwnkha, chwng philani hwnwi gosijak. Hwnkhlai kintu erpore philani mane back khlaini somoi maya, borok garino enter kokha, gari bari rwkha, kath bai, latharok bai bui, glass rok swbai paikha. Erpore chini borokno thapor chopor buchi muchi rwkha. Erpore video calling khlaini naimani, video calling bo khaima diya thapar chopor rwgwi. Chwng aste jona tongo gari bisingo. Hwnkhlai khwnabo chwng o chini Tisna ADC village no panchayat no chwng dokhol khlainai hinwi tongo. Abo bo PS bo janaijak thanago. Erpore bo si borok plan nagwi sino tini attack khlaiwi chwng BDO bai aro kok ma sadiya phirwi ma phaikha. Erpore songe songe chwng philwi phai phro BDO saheb no call khlai sakha, "Ei ahai ghotna, prosason police bebostha khaidi," hinwi. Erpore bo ang police prosason bebostha khlai re honai hinwi hwnkha. Gari o cholo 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 phai phirwi phai phro. Hwnkhe taibo prosason no je police station dargo Biyarbari Rajnagar thanago thana OC no call khaikha. Hwnkhe ei somosya chwngno BDO saheb bai malaini phaimani chwngno attack khaiwi phirwi rohorkha, gari rok bukhrukha, glass rok swbaikha, it rok kogwi, lathar bai bugwi. Erpore video calling khai diya de hwnkhlai video calling khai ma diya thapra chopra rwi kha, guchi rok rwkha. Je chini logini borokno, chini Tipra Motha ni je committee ni borokno, je gari o je kormi tongnai borokno, hwnkhlai erpore chwng kok sanani moton aro somoi sujok mandiya. Tai naidi ko je gari gothona go toma toma khlai swbai kha ko. Ekdom joto emtoro glass rok swbai khai rwkha emo. O bisingo glass rok joto bai pai kwlai paijak. O bisingo. Oko glass rok bai paijak naidi. Glass rok bai paijak naidi. Chwng tabok oro porigo chwngno abar call khlaikha.